Í þessum vídeofyrirlestri ætla ég að fara yfir hvernig við tengjum skel, en skel netþjónn sem staðsettur í Háskólanum Reykjavík. Til þess að tengja skel getum við notað okkar eigin tölvu og tengst hvaðan sem á heiminum í gegnum internetið. Þetta getum við í gegnum samskiptastað sem heitir SSH eða Secureshell. SSH samskiptastað eins og HTTP, en við notum HTTP til að nálgast vefsíðu með forritum eins og Chrome og Firefox. En til þess að tengja skil, þá þurfum við að nota sér forrit sem getur talað SSH eins og punkti fyrir Windows. En ef þú að nota Linux eða Mac, þá eru þetta mjög líklega þegar með forrit sem heitir OpenSSH, og þurfum við þar með ekki punkti. Til þess að tengjast skil á Macca, þá þurfum við search upp í hægra hornin á desktopinu og sláum þar inn terminal, en með að velja terminal á listanum, fáðu baskil á tölvunni. Til þess að tengja síðan skil, þurfum svo að slá inn skipuna ssh-notandarafnir @skil.ru.is en þetta nákvæmlega sama notandarafn og þið notið í MySQL. Ef þetta fyrsta sinn sem þið tengið skil úr þessum Macca, þá verður OpenSSH að spyrja hvort þið treystið þessari tölvu. Hérna þurfum við að skrifa yes. Næst byrðum aðgangsorð, en það nákvæmlega sama aðgangsorð og þið notið í MySQL. Takk líka eftir að koma enga stjörnum þegar þið sláðið um aðgangsorð. Þetta gert til að koma í veg fyrir einhver getið séð hve langt aðgangsorðið þegar það slegið inn. Svona ferðið til að komast inn á skil. Núna getum við að fara að vinna að öllu verkefnum okkar í áfangum.